Dómsmálaráðherra gagnrýnir fjármálaráðherra harðlega og segir afskipti hans af rannsókn lögreglu á smásölu áfengis á netinu geta grafið undan réttarríkinu. Formaður Samtaka ferðaþjónustunnar segir heimildir hvalveiða vonbrigði og þegar hafi ferðaþjónustufyrirtækjum borist viðbrögð erlendis frá, þótt ekkert verði veitt sé skaðinn engu að síður skeður. Dauðir mófuglar og kríur hafa fundist í tugatali á landinu norðanverðum. Líffræðingur rekur fugladauðan til hret sem gekk yfir landið í síðustu viku. Stjórnvöld hafa ekki efnt loftslagsmarkmið sín tengd losun frá landi samkvæmt nýrri skýrslu loftslagsráðs. Til viðbótar sé verulega dregið úr áður settum markmiðum í nýrri fjármálaáætlun. Saksóknari alþjóðlega sakamáladómstólsins biðlar til íbúa Darfur héraðs í Súdan að senda vitnisburði glæpi gegn mannkyni. 18 milljónir manna eru á barmi hungursneyðar vegna borgarastríðsins. Komið sæl. Dómsmálaráðherra sakar fjármálaráðherra óeðlileg afskipti eftir að hann sendi lögreglunni bréf þar sem vakin er athygli á starfsemi áfengisnetverslana. Ráðherrann segir óþolandi að lesa í fjölmiðlum að annar ráðherra reyni að hafa áhrif á lögreglurannsókn. Fjármálaráðherra sendi bréf til lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu í gær þar sem vakin er athygli á smásölu áfengis á netinu. ÁTVR stemdi tveimur verslunum fyrir smásölu áfengis en málinu var vísað frá árið 2022. Þá ákvað fjármálaráðuneytið að áfrýja ekki málinu og má segja að málaflokkurinn hafi verið í ákveðnu uppnámi síðan. Þá hefur kæra tengt smásölu áfengis legið óhreyfð á borði lögreglu í 2 ár. Þegar ég kom í ráðuneytið þá var mér gert ljóst, var ekki athygli á því, meðal hans frá ÁTVR í þeirra ársskýrslu að staðan þar færi vestnandi og það hefði verið einhver kæra sem hefði svona endað einhverju skrýtnum stað og við höfum síðan farið yfir málið, ég fekk utan að koma til lögfræðiálit sem ég hef líka birt og í kjölfarið á því þá sendum við þetta bréf til lögreglunnar þar sem vekjum einfaldlega athygli á þessu lögfræðiáliti og þessari stöðu, en skiptum okkur að sjálfsögðu ekki að sjálfstæðu eftirlitsstjórnvaldi. Dómsmálaráðherra gagnrýnir fjármálaráðherra harðlega í yfirlýsingu sem birtist á vef stjórnarráðsins í dag. Þar segir að pólitísk afskipti af rannsókn sakamáls sé til þess fallin að grafundan réttar ríkinu. Svo yfirlýsing sem birtist á vef dómsmálaráðsins var áhugaverð. Svo ekki sem er að sagt og ég ætla ekki að tjá mig frekar um það. Við sem störfum í pólitík að við getum ekki beint neinum tilmælum til lögreglu hvaða mál, hvernig eða hvenar þau eiga að rannsaka. Sakamál eiga einungis að lúta lögum. Íslensk ferðaþjónustufyrirtæki hafa þegar fengið viðbrögð erlendis frá vegna mögulegra hvalveiða. Formaður Samtaka ferðaþjónustunnar segir erfitt að leiðrétta fréttir eftir á, fari svo að engar veiðar verði. Já, það eru auðvitað bara vonbrigði fyrir ferðaþjónustuna að við séum að senda þessar fréttir út í heim núna einu sinni enn hvalveiðar. Það er hérna, þetta er ekki sú saga sem við viljum endilega vera að segja af Íslandi, náttúruparadísin í Íslandi, að við séum að fara einu sinni enn út í stórhvalaveiðar. Fréttastofa náði sambandi við Kristján Loftsson, forstjóra Hvals, sem staddur er erlendis og sagðist ekki hafa tök á að veita viðtal. Í samtali við Morgunblaðið segir hann að veiðiheimildin sem tilkynnt var í gær sé of seint fram komin, þannig að hann er vonlaust sé að ætla að veiða í ár. Formaður Samtaka ferðaþjónustunnar segir að þótt ekkert verði veitt, sé skaðinn skeður. Já, ég myndi segja það. Þessi frétt fer auðvitað stað núna, birtist í stóru miðlum. Það mun fara birtast í CNN og Süddeutsche Zeitung í Þýskalandi og okkar lykilmörkuðum. Og þetta er alveg sem að hvaða skoðanir fólk hefur á þessu hérna. Þá er þetta neikvæðar fréttir frá Íslandi og við þurfum bara alls ekki að þeim að halda og þetta er gegn okkar hagsmunum. Pétur segir erfitt að meta nákvæmlega hvað þetta þýði í fjölda gesta eða krónum, en segir hvalveiðar skila 2 milljörðum króna í veltu á ári sem sé álíka á 2 dagar í júní í ferðaþjónustu. Viðbrögðin hafi ekki látið á sér standa. Já, já, það bara gerist mjög hratt að aðelda fyrirtækin hjá okkur voru byrjuð að fá tölvupósta sem að þar sem fólk er að lýsa yfir vanþóknun og segjast ekki alltaf koma og svo framvegis. Já, meira þessu tengt því að andstæðingar hvalveiða eða hvalavinir hafa búið til mótmæli hér 7:30 í kvöld í tengslu við eldhúsdagsumræðu sem fara hér fram á Alþingi og hefjast 19:40.
Það er reyndar, við ætlum að vera hér með talsmann þeirra sem að hljóp og lagði bílnum sínum og við vitum ekkert hvar viðkomandi er. En það er ekki bara hvalavinir sem ætla að mótmæla hér í kvöld því að síðdegis þá barst tilkynning um að boða verði skyndi mótmæla vegna ástandsins á Gaza. En það er fámennt hérna ennþá, það er einhverju mótmælandi komnir, spjöldin eru komin, palestínski fánar og einslíka spjöld sem að tala að það þurfa að venda hafið og venda hvalina. En við greinum auðvitað betur frá þessu í fréttum klukkan 10 en ég held við gefum yfir að Höskuld Kára Skram fréttamann sem að ætlar að fylgjast með eldsútasumræðunum sem að hefjast hér á 8. tímanum. Já, takk fyrir Haukur. Það er rétt hjá þeir eldhúsdags umræður eiga að hefjast hér á Alþingi eftir rétt rúman hálftíma. Hjá mér er Birgir Ármannsson, forseti Alþingis. Já, þingstörfum er ekki lokið og það liggur ekki fyrir neitt samkomulega það hvernig að ljúka þingstörfum. Nei, það liggur ekki endilega fyrir á þessari stundu. Við gerðum ráð fyrir í starfsáætlun og við myndum hætta núna á föstudaginn. En það er alveg ljóst að við þurfum að bæta einhverjum dögum við, en við getum svo sem ekki sagt á þessari stundu hversu margir dagar verða. Þannig að við verðum hérna á morgun og föstudag og síðan fram í næstu viku. Svo verður það ráðast af gangi mála hérna í þingsalum, hvernig hérna, hvenær við klárum. Er þetta mörg mál sem að, já, þarf að afgreiða? Já, þetta eru þetta töluverður fjöldi mála sem tilbúin til afgreiðslu. Ég held að við séum núna í dag með 23 mál sem í raun og veru bíða eftir umræðu og afgreiðslu í þingsal. Nefndirnar eru enn að störfum og þær eru langt komnar með mörg mál til viðbótar og við sjáum það svona næstu tveim dögum, sko, hvað, hvernig okkur vinst í því sambandi og það auðvitað eru fjölmörg mál sem eru búin að fá mikla umræðu, mikla yfirlegu í nefndum og hérna eru í sjálfu sér tilbúin til afgreiðslu en það er aðstöðu þetta að gangi mála hérna í þingsalum hvað við endanlega náum að gera lögum. Einmitt, takk kærlega fyrir þetta, Birgir, og við minnum á að eldhúsdagsumræður verða í beinni útsendingu í sjónvarpi og einni í útvarpi á Rás 2 en við látum þessu lokið hérna frá Alþingi í bíli, Jóhanna. Takk fyrir það, Höskuldur Kári Skram og Birgir Ármannsson og svo þar á undan Haukur Hólm fyrir utan Alþingishúsið á Austurvelli. En við ætlum hins vegar að snúa okkur núna að öðrum fréttum. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna, Antony Blinken, segir ekki hægt að verða við öllum tilmælum Hamas breytingar og tillögum að vopnahléi á Gaza. Viðræður standa ennum tillögu stjórnvalda í Bandaríkjunum að vopnahléi. Blinken fundaði í dag með forsætisráðherra Katar. Í tillögunum felst að byrja verði á vopnahléi í 6 vikur, að hluta gísla verði sleppt úr haldi Hamas og palestínumönnum úr haldi Ísraela. Sem fyrir vilja Hamas að sami verði varanlegt vopnahléi og fá tryggingu frá Bandaríkjunum fyrir að Ísraelar drægi herlið sitt frá Gaza. Ólíklegt þykir að Ísraelar fallist á slíkt. Fuglar hafa fundist dauðir í tugatali á Norðurlandi í vikunni. Líffræðingur segir þarna sjást afleiðingar hretsins í síðustu viku. Þetta myndskeið tóku menn sem voru við veiðar í Laxá og í Laxárdal helgina, en þar sést hvar dauðir fuglar fljóta á yfirborðinu. Í Mývasveit rekur Sigfús Illugason tjaldsvæði sem liggur niður á vatninu. Á stuttri göngu sinni í gær fann hann 20 dauðafugla en hann óttast að þeir séu mun fleiri. Þegar ég var búin að finna 20 í fyrra dag, við fórum að taka til hérna niður við vatni og fórum aldrei að runna og meðflæði hérna og þetta var aðalega niður við vatn og sem að voru inn á 4 tegundir, aðalega hrossagaukar og lóur. Svo. Já, þetta er ekki vanalegt, þú finnir svona marga dauðafugla þessum tíma það? Aldrei nokkuð tíman skeið. Í hretinu 2006, það voru nokkrir, þeir voru ekki einu sinni tíu, sko. Við æðafossa skammt utan Húsavíkur varð Jón Helgi Björnsson líffræðingur var við tugi dauðra kría sem hann segir mjög óvanalegt. Já, þetta er allavega tugi af kríum sem voru dauðar eftir þetta hret sem er mjög óvanalegt að sjá, ég hef rauninni bara aldrei séð. Erfitt að segja til fjölda dauðra fugla sem fundist hafa á Norðurlandi síðustu daga þar sem ekki til sérstakt skráningakerfi fyrir slík atvik. En hvað ber þá að gera? Það nú kannski alltaf að taka mynda þessu og senda bara á náttúrustofunni eitthvað slíkt svona svo menn hafa uppsingar það.
en ég held nú almennt sé að sjáu bara náttúran að koma þessi lok. Ungur karlmaður hefur verið úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald vegna hnífstungu árásar í heimahúsi í Súðavík í gærkvöld. Hinn slasaði var fluttur með lífshættulega áverka með sjúkraflugi á Landspítalann en hann er ekki lengur í lífshættum. Sá sem er grunaður verknaðinn var handtekinn á staðnum og féllst héraðsdómur Vestfjarða á kröfu lögreglu gæsluvarðhald til 19. júní. Þáttaka kvenna í brjóstaskimun er 20% minni en hún ætti að vera. Yfirlæknir brjóstamiðstöðvar Landspítala segir kostnaðin hafa töluverð áhrif. Konur á aldrinum 40 til 74 ára fá boði í brjóstamyndatöku á brjóstamiðstöð Landspítala, ýmist á 2 eða 3 ára fresti. Þáttaka þeirra sem fá boði í skimun er núna 54% en ætti að vera 70% eða meiri ef skimun á að skila þeim árangri sem henni er ætlað. Yfirlæknir segir skimunina lífsnauðsynlega enda sé brjóstakrabbamein algengasta meinið meðal kvenna. Brjóstakrabbamein er eitt af þeim krabbameinum þar sem við eigum möguleika á því að greina meinin mjög snemma áður en að raunni, jafnvel áður en að krabbamein myndast. Að greina meinin snemma með skimun gerir það einnig að verkum að meðferðin verður mjög einfaldari fyrir konuna og ódýrari fyrir samfélagið. Ísland er eftirbátur hinna Norðurlandana í þessum málum að sögn Svanheiðar. Í Svíþjóð er þáttökuhlutfall kvenna í brjóstaskimunum 80-90%. Þar í landi er skimun konum að kostnaðarlausu en hér kostar hún rúmar 6.000 krónur. Svanheiður skorar á heilbrigðisráðuneytið að endurskoða gjaldtökuna. Já, okkar mati skiptir það máli að halda kostnaður sem lægstum til þess að gera skimun aðgengilega öllum. Og það er okkamati mjög mikilvægt að fella niður þennan kostnað. Þá sé bókunarkerfið óaðgengilegt og auka þurfi aðgengi að skimun á landsbyggðinni. Skimunin sjálf er þó afar einföld og tekur aðeins 5 mínútur. Kona sem á bókaðan tíma býður eftir grænu ljósi. Hún fer inn í lítið herbergi og úrað ofan. Þaðan aðrar dyr og inn í stofu þar sem skimunin fer fram. Viðkomandi segir til nafns, brjóstin eru skoðuð og svo er skimuninni lokið. Stjórnvöldum tókst ekki að uppfylla loftslagsmarkmið sín síðustu 5 ár tengd landgræðslu endurheimt votlendis og skógrækt. Þetta kemur fram í innri skýrslu loftslagsráðs. Höfundur segir að ef einhver staðar þurfi að taka sig á, sé það í þessum málaflokki. Loftslagsráð birti nýlega skýrslu árangur með öllu heldur skortánum í aðgerðum tengdum landnýtingu og loftslagi. Stjórnvöld setti fram áætlun árið 2019 sem heitir landnýting í þágu loftslagsmála og gildir til 2022. Að þá hefur ekki tekist að uppfylla þau markmið sem að þar eru skilgreind af því að það hefur bara ekki verið framkvæmt eins mikið hvorki hvað varðar landgræðslu, endurheimt vistkerfa, votlendis og eitthvað heldur minna í skógrækt á vegum hins opinbera þar að segja. Þórunn segir að COVID-faraldurinn hafi haft áhrif á að markmið stjórnvalda náðist ekki og hækkun ábyrgðaverðs sömuleiðis. Þá hafi verið lögð meiri áhersla á endurheimt birkivistkerfa umfram hefðbundnar uppgræðsluaðferðir og notkun á lífrænum næringarefnum í stað ábyrgðar. Þetta eru dýrar aðgerðir, þannig að það kannski líka þarna mælikvarðin, hektarar er ekki rétt. En það breytir ekki því að þetta er ennþá, við erum langt á eftir að miða við bara ástand landsins, þá erum við langt á eftir í aðgerðum. Yfir 50% vistkerfa landsins teljast hafa hnygnað eru rofin eða eitt að því er segir í skýslunni og því taldir miklir möguleikar á að auka umfang landgræðslu og skógræktar til að draga úr losun. Þá kemur fram að verulega sé dregið úr áður framsettum markmiðum í nýrri fjármálaáætlun miðað við fyrri birtar áætlanir stjórnvalda. Miðað við nýjustu fjármálaáætlun þá eru sett kannski bara út frá raunstöðunni að þá er verið að svona lækka væntingarna til framtíðar til 2029 varðandi hversu marga hektara eða hvaða árangursmælikvarða er verið að nota. Mér finnst það mjög miður að því að ef einhverstaðar eigum við að taka okkur á þá er það þarna. Framkvæmdastjórn ESB hyggst hækka tolla á kínverska rafbíla alltaf 38% frá með júlí. Framkvæmdastjórnin telur að háir ríkistyrki kínverskra stjórnvalda til rafbílaframleiðenda þar í landi. Gerir samkeppni við evrópska framleiðendur ósanngjarna. Framleiðsla rafbíla í Kína hefur stór aukist undanfarin ár og í krafti ríkistyrkja er hægt að selja þá á lægra verði. Hvert fyrirtæki sætir sérstökum tollum eftir því hve háa ríkistyrki það þiggur. Kínverskum rafbílum er meðal annars ekið götur hér á landi, en tollar ESB á þessi ökutæki gilda þó ekki á Íslandi.
Saksóknari alþjóðlega sakamáladómstólsins segir vitnisburði frá Sútan benda til að glæpir gegn mannkyni séu framdir þar á degi hverjum. 18 milljónir eru á barmi hungursneyðar vegna stríðsins sem braust út í landinu í fyrra. 18 milljónir manna. Það sárasta hungursneyði í heiminum nú á dögum. We've got record levels of malnutrition, record levels of hunger. And on a daily basis the situation is getting worse. 14,000 hafa verið drepnir og í Darfur héraði í vesturhluta landsins talið að RSF uppreisnarher Mohamads Dagalo fremji glæpi gegn mannkyni og jafnvel þjóðarmorð á fólki sem ekki af arabískum uppruna. Herinn gerði nýverið árás á sjúkrahús og skaut á lækna jafnt sem sjúklinga. I don't want there to be any doubt that the information being collected by my office on a daily basis from Darfur seems to disclose an organized, systematic and a profound attack on human dignity. Illa gengur fyrir saksóknara að viða að sönnunargögnum. Hann hvetur alla sem geta til að senda embættinu myndskeið, myndir og vitnisburði. Þeir sem ekki eru enn komnir til vits og ára í Darfur muna ekki þann hrylling sem þar hófst fyrir rúmum 20 árum. Þá fóru Janjaweed vígasveitirnar, sem einmitt lutu yfirráðum áðurnefnds Dagalos, sínu fram með ægilegri grimm gegn íbúum. 100,000 voru drepin og fleiri milljónir flúðu heimili sín. It is an outrage that we are allowing history to repeat itself once again in Darfur. We cannot and we must not allow Darfur to become the world's forgotten atrocity once again. Það þarf að endurskapa hagkerfi þannig að ekki snúist allt vöxt í neyslu og framleiðslu, heldur að velsældin vaxi og dafni og fólki líði betur. Þetta segir fyrirrendi menntamálaráðherra Ítalíu. Hann segir ríkisstjórnin vera að átta sig á þessu, enda gríðarlega margt í húfi. Alþjóðlegt velsældarþing stendur yfir í Hörpu þar sem taka þátt í 300 manns allstaðar að. Þar eru velsældar áhersluræddar og aðferðafræði velsældar og sjálfbærar þróunar og forgangsröðun þannig að ekki sé aðeins litið á efnahagslega mælikvarðan velgengni heldur á þróun lífsgæða almennings. Aukin velsæld hafi jákvæð áhrif á heilsufar sem hjálpi öllum. What do we mean by economic growth? So we argue that the growth we should be looking for is not growth in production and consumption, but its growth in well-being. We should try and build policies that increase the well-being of people and of natural ecosystems. We should try and have companies that do not pollute, but actually regenerate and restore natural ecosystems and have a positive impact on society. So imagine growth, instead of having growth of consumption, production and waste, we want to have growth in meaning, growth in positive social impacts. Til þess að ná þessu markmiðum þurfi samtakamátt og að ná til ríkisstjórna allra landa og sannfæra þær. We have to reinvent the economy, and I think governments are getting to the, you know, to the bottom of it. They're understanding that they need to tell their citizens that a different future is possible. Að við náum að koma samfélaginu þá mynd að fólki líði einfaldlega betur. Það það sem við erum að vinna að. Og til þess að fólki líði betur, þá þarf fyrirtækjum að líða vel, þá þarf sko stjórnkerfin okkar að virka, þetta helst allt í hendur. Þannig að leið að við förum að horfa á hvað þetta er sko þetta nær víðtækt og vinnum að þessu þannig, þá náum við í mark í átt að þessu velsældar hagkerfi sem við viljum öll komast að. Sænsk skólabörn eru orðin forvitnar NATO eftir eingöngu Svía. Kennarar í gagnfræðaskóla brugðu á það ráð að bjóða sérstök námskeið í sögu bandalagsins. Svíjar sóttu samhliða finnum aðild að NATO eftir innrás Rússa í Úkraínu. Aðildin var fullgilduð fyrir fáeinum mánuðum og strax í kjölfarið jókst forvitni sænskra skólabarna bandalagið. Seeing now that we just recently joined NATO as a country, of course we have to deal with the students' worries about risk for conflict and war and explain why we joined. We have had a policy of the neutrality for so long, several hundred years. So I have to teach about why, what has happened in the world, what has changed that make us change our policy. I feel safe that Sweden is with NATO, but I feel unsafe that there might start out a world, not a world war, but that it might start out a war. Rússland ekki eina ógnin sem stæðir að Svíum. Kóran brennur í landinu hafa vakið mikla úlfúð meðal herskára múslima og hefur Svíþjóð færst ofar á forgangslista vígasamtaka, segja lögreglu yfirvöld í Svíþjóð. Börn fara ekki varhluta af umfjöllunum þetta. But after we have entered into the alliance, we have seen a rise in contacts regarding NATO from children. And I mean
close to all of those contacts are around worries about war. You should always keep your friends close but your enemies closer. Til eru þeir Svíar sem þykir kennslan vera hrein innræting, en kennarar eru því ósammála. I try to be very careful to point out any direction. I want them to be mature democratic citizens that can vote consciously later on. Og þá ætlum við lítið til veðurs. Það verður suðaustan 8-15 metrar og súld eða rigning með köflum sunnanlands og vestan. Heldur hægari annar staðar og víða léttskýjað um landið norðaustanvert. Það dregur úr vindi og vætu seint á morgun. Og hiti verður yfirleitt á bilinu 9-20 stig. Hlýjast verður norðaustanlands. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Áttaliða úrslit bikar gegni Karla í fótbolta heldu áfram í kvöld með leik Þórs og Stjörnunar fyrir norðan. Umferðin líkur svo annað kvöld. Fremstu hross og knapar landsins taka nú þátt í hinu vikulanga opna Reykjavíkurmóti í hestaíþróttum sem stendur nú yfir í Víðidal og við heyrum í mótstjóranum. Og svo það körfuboltagóðsögnin bandaríska Jerry West sem lést í morgun 86 ára að aldri. Og þáttu var rifið upp helstu atriði þessa fréttatíma. Dómsmálaráðherra gagnrýnir fjármálaráðherra harðlega og segir afskipti hans af rannsókn lögreglu og smásölu áfengis á netinu geta grafið undan réttarríkinu. Formaður samtaka ferðaþjónustunnar segir heimild til hvalveiða vonbrigði og þegar hafi ferðaþjónustufyrirtækjum borist viðbrögð erlendis frá. Þótt ekkert verði veitt sé skaðinn engu að síður skeður. Dauðir, mófuglar og kríur hafa fundist í tugatali á landinu norðanverðum. Líffræðingur rekur fugladauðan til hret sem gekk yfir landið í síðustu viku. Stjórnvöld hafa ekki efnt loftslagsmarkmið sín tengd losum frá landi samkvæmt nýrri skýrslu loftslagsráðs. Til viðbótar sé verulega dregið úr áður settum markmiðum í nýrri fjármálaáætlun. Saksóknari alþjóðlega sakamáladómstólsins biðlar til íbúa Darfur hérað í Súdan að senda vitnisburði glæpi gegn mannkyni. 18 milljónir manna eru á barmi hungursneyðar vegna borgarastríðsins. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum á veðri. Síðan að bein útsending frá Alþingi þar sem hinn svo kallaði eldhúsdagur fer fram í kvöld. En nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. Næstu fréttatímar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Eldhúsdagsumræður